Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselam'a bir ilham indi. La ilahe illa ana fattahizni vekila. Benim dışında bir ibadet layık bir kimse yoktur. Onun için sen beni senin işini yapacak olarak inan. Bana inan. Bu ilhamda Yüce Allah Hazreti vaad edilen Mesih Aleyhisselam'a teselli verdi. Yani başka birine görmene gerek yoktur. Senin bütün işlerini yapacak benim. Senin işlerini yürüten benim. Ancak ben bütün işlerini gözetleyeceğim ve ancak ben senin işlerin için vasıtalar dahi sana temin edeceğim. Sen beni ilah haline ibadet edilecek olarak sen beni kabul ettiysen ondan sonra senin bütün işlerini ben yapacağım. Dinin yayılması için ben seni ortaya çıkardım. Onun için senin hiç üzüntüye kapılmana gerek yok. Ben bütün senin işlerini ben yapacağım. Benim gücüm vardır. Ve yapacağım da. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bizzat kendisi dahi bunu izah etmiştir kısa olarak. Yani ancak benim. Her işte senin görevini ben yapan benim. Yüce Allah der. Onun için sen beni vekil olarak kabul et. Yani iş gören olarak bana inan. Ve diğerlerin senin işinde bir asla bir işi olduklarına inanma. Senin işlerini yapacak benim ancak. Bu ilham üzerinde ben korktum diyor Mesih Muhammed Aleyhisselam. Kalbim sarsıldı. Belki de Yüce Allah'ın gözünde benim cemaatim şu gücü yoktur ki Allah-u Teala'nın ismini dahi ansın. Cemaatin dikkatini çekti bu ilham. Öyledir ki
cemaatin her üyesini onu hatırda tutması lazım. Yüce Allah sizin hizmetlerinize muhtaç değildir. Sizin yardımlarınıza muhtaç değildir. Sizin özverilerinize de muhtaç değildir Yüce Allah. O bu cemaati ortaya çıkardığı zaman artık onu yürütecek dahi O'dur. Cemaat üyelerine buyurdu ki siz bir hizmet yapabiliyorsanız Allah-u Teala'nın lütfu olarak onu kabul edin. İşte bunun Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünü cemaat üyeleri anladılar ve Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbetmek için vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın işini kemale ulaştırmak için, tamamlamak için her çeşit özveri için hazır oldular. Bunda mal fedakarlığı dahi vardır. Onun en güzel örneklerini ileri sürdüler. Kendi hayatında dahi ve daha sonra dahi bugüne kadar bu örnekler ileri sürülmektedir. Bu özverileri cemaat üyeleri bunu bir özveri kabul etmiyorlar. Hatta özveri yapabildiklerinden dolayı Allah-u Teala'ya teşekkür ediyorlar. Bu ilhamda şu dahi işaret vardır. Kendisinden sonra Ahmediye cemaatinin hilafeti daima bunu gözünün önünde bulundursun. Allah-u Teala'nın abd oluşunun hakkını eda ederek ve Allah-u Teala'ya güvenerek ancak ondan yardım dilemeliyiz ve ancak ona güvenmeliyiz. O zaman Yüce Allah ancak bizzat kendisi her işte kolaylık yaratacaktır. Bütün işleri yapacak ve işleri sonuca ulaştırmak için malzeme vasıtalar dahi o temin edecek inşallah Teala. Söylediğim gibi Yüce Allah'ın yardımının bu manzaralarını bugüne kadar biz görüyoruz. Yüce Allah Ahmedilerin kalbine özverinin önemini uyandırıyor ve onlar olağanüstü bir şekilde bunun örneklerini ileri sürüyorlar. Cemaat içinde vasiyet nizamı vardır. Amme genel çanda nizamı vardır. Bunun dışında değişik çandalar vardır ve cemaat üyeleri özverinin en olağanüstü örneklerini ileri sürüyorlar. İki çanda müstakildir. Tehrike Cedid ve Vakf-ı Cedid. Vakf-ı Cedid önce yalnız Pakistan'daydı bu çanda, sonra bütün dünyaya genelleştirildi ve ondan sonra dahi bunda daha fazla genişlik yapıldı. Özverinin olağanüstü örnekleri cemaat üyeleri tarafından gösteriliyor. Onları görebiliyoruz. Cemaat üyelerinin bildikleri gibi Pakistan'da bu vardı önce. İstenilmişti ve o zaman çocuklar köylerde ve uzak yerlerde tebliğ ve terbiye işlerini hızlandırmak için bu çanda istenmişti ve Vakf-ı Cedid müessesi ortaya çıkarılmıştı. Sonra bütün dünya için bu ortaya çıkarıldığı zaman onun belli gayeleri vardı. O zaman dahi özel bölgeler için para sarf edilecekti bundan. Bunun için belli bölgeler vardı. Başlangıçta bir para istenmişti. Hindistan için idi. Sonra Afrika ve diğer fakir ülkelerde terbiye ve tebliğ görevi yapılacaktı bu parayla. Bir genç arkadaş bana sordu. Vakf-ı Cedid bütün dünyaya da genelleştirilmiştir. Önce Pakistan'a sınırlıydı. Şimdi Tehrike Cedid'i
ortaya koymanın anlamı nedir? Onun anlamı nedir? Başka birisi dahi bunu düşünmüş olabilir. O kadar para almanın müessesenin faydası ne? Ben biraz izah edeyim. Söylediğim gibi Vakf-ı Cedid özel ülkeler ve özel bölgeler içindir onun masrafları. Batı ve zengin ülkelerden Vakf-ı Cedid çantası geliyor. Hindistan ve Afrika'nın genel olarak köylerinde sarf ediliyor. Hatta 4. Halife Rahimahullah bunu genelleştirdiği zaman bütün dünya için zengin ülkelerde Vakf-ı Cedid müessesenin genelleştirmenin gayesi buydu. Hindistan ve Kadiyan'ın masrafları Vakf-ı Cedid ile karşılansın. Tehrik-i Cedid ise ondan yapılan masraflar dünyanın her ülkesinde, her nerede merkezden yardıma ihtiyaç varsa, çünkü para merkeze geliyor, oradan gönderiliyor o ülkelere. Kısacası Vakf-ı Cedid vasıtasıyla birçok planlar fakir yahut geri kalmış ülkelerde tamamlanmaktadır, yürütülmektedir. Ocağın 1. yahut 2. Cuması gününde Vakf-ı Cedid yılı dahi ilan ediliyor. Onun için ben bugün Vakf-ı Cedid ile alakalı olarak bir söz edeceğim ve yeni yılını ben ilan edeceğim ve geçen senenin raporunu dahi süreceğim, gelenek olduğu gibi. Yüce Allah'ın lütfuyla Vakf-ı Cedid'in 58. yılı 31 Aralık 2015 senesinde tamamlandı. Ve bu yıl esnasında Yüce Allah Teala'nın lütfuyla Vakf-ı Cedid'de cemaat üyeleri 68 küsür bin sterlin çanda verdiler. Bu geçen seneden 6 bin küsür 7 bine yakın daha fazladır sterlin. Bu sene dahi Pakistan'ın cemaatleri arasında para çanda vermek bakımından 1. derecededir Pakistan. Diğer ülkelerin yerini anlatmadan önce ben Vakf-ı Cedid'in biraz detayını dahi anlatmak istiyorum. Söylediğim gibi 2015 senesinde Vakf-ı Cedid 68.091 100.000 para birikti. 3'te 2'si bu paranın aynı ülkelerde kalır. Geri kalmış yahut fakir ülkelerde sarf edilir. Oradan bu para geldiği için orada elde edilen çandanın 3'te 1-2 orada kalır ve oradaki masraflar bunlarla karşılanır. Geri kalan 2 kısımdan yarısı 4. halife bu gayeyle bunu genişletmiştik. Hindistan ve Kadiyan ve Hindistan'daki cemaatler için kullanılır. Ve geri kalan 3'te 1'i Afrika ve diğer ülkeler için sarf edilir. Hindistan'da şimdiye kadar bu sene dahi 19 cami tamamlanmıştır. 2 cami yapılmaktadır daha. Bu sene 23 merkez kuruldu Hindistan'da. 4 merkez daha yapılmaktadır. Bunun dışında Kadiyan'da dahi Jalsa yeri ve diğer projeler tamamlandı ve orada para sarf edildi. Nepal dahi Hindistan'ın gözetimi altındadır. Buradan vekalet tamiz ve tenfiz orasını kontrol eder. Ve Bhutan dahi onun gözetimindedir. Buradan kontrol edilir. Nepal'da 2 cami yapıldı ve 2 çadır şeklindeki binalar hazırlandı. Geçici olarak. Camiler ve merkezlerin yapımına özellikle dikkat edilir her yerde.
Hindistan'ın bir cemaatinde uzun zamandan sonra orada bir delegemiz gitti bir köye. İnsanlar anlattılar. Biz uzun zamandan beri Ahmedi olduk. Bizim elimizde mescid yok, merkez yok. Muhalifler bize dediler ki Ahmediye cemaati şimdi sona ermiştir. Merkez vilayetin dahi bitmiştir. Şimdi bir fayda yoktur bu cemaat içinde kalmanın. Cemaati terk edin. Böylece birçok biyet, eskiden olan biyetler zayi oldu. Çünkü irtibat yoktu. Ve camiler olmazsa, merkez olmazsa, muallimler olmazsa o cemaatleri zinde tutmak mümkün olmuyor. Onun için bazı kimseler itiraz ederler. Bu kadar sayı nereye gitti? O sayı zayi oldu ki onlarla irtibat halinde kalamadık. Onun için şimdi biz plan kurduk. O da şudur ki her nerede cemaat oluşursa, nerede biyet olursa ve orada iyi sayı olursa cemaat üyelerinin orada cami yapılsın. Afrika'da dahi ve Hindistan'da dahi ve diğer yerlerde dahi. Ve merkezler dahi kurulsun, yapılsın. Bunun dışında bazı işler vardır. Orada masraflar dahi yapılır. Hindistan'da yıl esnasında terbiyet klasları, refresher kursları yapıldı. Terbiye kursları açıldı. Çok sayıda. Orada dahi masraf isteniyor. Şu anda muallimler vardır. Onlar görev yapmaktadırlar Hindistan'da yalnız. Onların sayısı 1127'dir. Onların maaşları vardır, ikamet yerleri vardır ve çok masraflar yapılır. Sonra Afrika'nın 26 ülkesinde şu anda 1287 muallim görev başındadırlar. Köylerde camilerin yapımıyla birlikte bazı yerlerde muallimlerin evleri dahi yapılır. Odalar dahi yapıldı. Bunun dışında nerede muallimler için ev biz yapamıyorsak, cemaatler eğer onları zinde tutmak istiyorsak muallimleri göndermemiz lazım. Onların sayısı daha azdır. Daha fazla muallimler gerekli. Fakat mümkün olduğu kadar biz çaba sarf ediyoruz. Çaba sarf etmeliyiz de nerede hemen ev yapamıyorsak orada kiralık ev alınır. Şu anda dahi Afrika'da mesela 372 öyle cemaat vardır ki orada kiralık evler alınarak muallimler orada ikamet ediyorlar. Kiralık evlerde. Bu yıl esnasında Afrika'da 130 cami yapıldı. Tamamlandı. Onların yapımı. 47 şu anda yapılmaktadır. Ve bunların planı dahi 95 daha fazla cami yapacaklar bu sene esnasında. Sonra Afrika'nın 18 ülkede Afrika'sında 82 merkez kurulmuştur. 13 ülkede 21 merkez yapılmaktadır. Ve bunun dışında dahi birçok plan vardır. Afrika'da terbiye için ev mübayilerin terbiyesi, yeni biyet edenlerin terbiyesi için kursları açılır. Aşağı yukarı 2156 sene yerde 37.000'e yakın terbiye için orada kurslar açıldı ve orada aşağı yukarı 100.000 cemaate yeni gelenler katıldılar. 1200 yakın muallimler terbiye aldılar. Onların mübayillerin cemaat faal bir parçası haline getirmek için birçok yerde kurslar açılır. Söylediğim gibi. Ve birçok iyi uysal insanlar, imamlar dahi biyet ederler. Ahmediye cemaatine katılırlar. Onları dahi yeniden terbiye etmemiz lazım. Gerçek İslamiyet hakkında onlara meseleler anlatılır ve onların kursları açılır, tutulur. Onun için söylediğim gibi imamlar dahi kapsama alınır. Onların dersleri vardır. Bir hafta ya 2 hafta yıl esnasında değişik zamanlarda orada masraflar gerekli olur. Oturum
ve barınak ve yiyecek vesaire. Burada raporlar önümdeydi. Ben görüyordum Burkina Faso ve Nijer'e dikkat etmemiz lazım. Orada daha güzel yapılabilir ama bunları yapmıyorlar. Fakat kısacası şimdi bir derece bazı sayıları ben ileri süreceğim katılanlara. Ben daha önce söylediydim. Bu kadar çoğalma olduğu. Şimdi sayı Vakfe Cedid'e katılanların sayısı ihlas sahibi kimselerin 2010 senesinde bu sene 600 bin idi. O zaman ben özellikle cemaatin dikkatini çekmiştim cemaatlerin. Terbiye olamaz. Çanda nizama eğer onları biz almazsak. Şimdi bu sene Allah-u Teala'nın lütfuyla katılanların sayısı 12 binden daha fazla olmuştur. 1 milyon 200 binden daha çoğalmıştır. Fakat daha fazla yer vardır hala. Çünkü çandalarda söylediğim gibi buna dikkatlerini çekmek pek gereklidir. O olmadan Yüce Allah-u Teala der ki imanda dahi ilerleme mümkün değil. Ve daha sonra çanda nizamı öyle bir nizamdır ki ondan sonra irtibat dahi kurulabilir. Ve çanda verenler dahi çandanın bereketlerini öğrenirler. Ve daha sonra iştiyakları çoğalır. Bir kaç olayını dahi önünüze koyacağım. Tanzanya'nın bir murabbimiz yazıyor. Bir köyde bir bayan 1 ay önce biat etti. Bir köyde yaşıyordu. Ona Vakfe Cedid'in bereketleri hakkında anlatıldığı zaman dedi ki şu anda benim elimde para yok. Fakat çanda bitmek üzeredir. Ben çandanın bereketinden mahrum kalmak istemiyorum. Biraz bekleyin. Evine gitti ve oradan yumurtalar aldı. Evde yumurtalar vardı. Onları sattı ve 2000 şiling verdi ve çanda Vakfe Cedid çandası olarak verdi. Şimdi 1 ay önce bu bayan Ahmedi olmuştu. Ve biliyordu ki çanda vermek gereklidir. Bu his uyandı kalbinde. Aynı şekilde başka bir bayanın zikri vardır. Bir nev mübayi yeni biat etmiş olan. Diyor ki evde yiyecek yoktu. Parayı ben çanda olarak verdim. Fakat onun bir kardeşi vardı. Kardeş değil, bu başkadır. Birisi ona borç verecekti. Ben o çanda olarak verdim. Ve uzun zamandır beri ben istiyordum. Borç almıştı benden. Geri vermiyordu. Çanda verdikten hemen sonra mesaj geldi. Senin o paran bende vardır, gel ve al. Ve o parayla 4-5 kat fazlaydı çanda olarak verdiği paradan. Sonra Gambiya'nın bir bayanı vardır. 2 sene önce biat etmişti. 10 sene evleneli 10 sene geçmişti. Geçen sene Vakfe Cedid çandası istendi kendisinden. Yeteneğine göre çanda verdi ve bana dahi dua için yazdı. Allah-u Teala lütfetti ve Allah-u Teala ona 2 tane çocuk nasip etti. Ve o zaman anladı ki çandanın bereketleri nelerdir. Sonra Gambiya'daki amiri yazıyor. Bir dost vardır bir köyden. 1 seneden beri hastaydı. Ve hastalık esnasında yürüyemiyordu. Bir iş dahi yapamıyordu. Onun için mal durumu çok zayıftı. Geçen sene Vakfe Cedid çandası istendiği zaman 5 dilasi vardı. Birisi sadaka olarak ona vermişti. O 5 dilasi Vakfe Cedid çandası olarak verdi. Diyor ki Allah-u Teala lütfetti. Yürüyemeyen birisi şimdi o kadar Allah-u Teala onun işine o kadar bereket verdi ki onların elinde hayvanlar vardır ve orada çiftçilikle uğraşır. Diyor ki bütün bunlar Allah-u Teala lütfetti
benim hayvanlarım dahi fazla çoğaldı ve bütün hububatlar dahi çoğaldı. Bu çandanın bereketidir. Gambiya'dan Amir Bey yazıyor. Bir bayanın kocası 7 seneden beri birdenbire kayboldu. Çok üzüntü içindeydi bayan. Erkekler derdi ki o gelmedi, belki vefat etmiş olabilir, sen evlen. Diyor ki hayır derdi. Çanda için kendisine gittiler. Vakfecilik çandası verecekti. 5 dilasi çanda verdi. Ve dedi ki ondan sonra ben teselli buldum. Çanda verdikten sonra. Ve ondan sonra yalnız zihinsel, beyinsel teselli bulmakla kalmayıp ilk 2 ay sonra birdenbire kocası sağ salim evine geri döndü. O da belli bir sebepten dolayı bir yere yakalanmıştı. Öyle bir yere gittiydi ki oradan geri gelmesi zordu. Fakat durumu iyileşti. Kocası dahi geri geldi. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla bir kızları dahi doğdu. Finlandiya'dan bir dost yazıyor. Ben 510 euro benim sözüm vardı. Bu sene ben dedim ki durum iyi değil. Ben çandama 100 euro yaptım. Daha fazla veremiyorum diyerek. Diyor ki Allah-u Teala bana ceza verdi. Bir gün benim arabam bozuldu ve yapımı için, tamirat için götürmem lazım oldu ustaya. Ben ne kadar çanda verdiysem 510 euro eksik olan araba tamiri için vermem gerekti. Allah-u Teala bana ders verdi. Hemen vakfeciliği çandasını tamamladı ve çanda verdi. Sierra Leone'un Ahmedi bir bayanı, ilkokul müdürüdür. Diyor ki murabbi sahip çanda istedi. Param yoktu. Önce ben vermiştim. Diyor ki benim bir erkek kardeşim vardı. Uzun zamanda beri Hristiyan olmuştu ve bana da Hristiyan ol derdi. Amerika'ya gitmişti. Bir gün diyor ki ben çanda verdim. Durum öyle değildi. Bir gün onun telefonu geldi ve dedi ki sen Müslüman kal, Ahmedi kal, ben itiraz etmiyorum. Fakat ben sana yardım etmeliyim. Onun için sana para gönderiyorum. O para gönderdi. Erkek ile irtibat dahi kuruldu ve daha parası dahi eline geçti. Hindistan'dan bir muballik yazıyor. Kombertor'dan. Murabbimiz. Diyor ki bir arkadaşı kızı için mücevher alacaktı. Mücevheri satın alacaktı ki cuma namazı vakti geldi. Dedi ki cuma namazı kıldıktan sonra geleceğim, satın alacağız. Cuma hutbesinde benim hutbemin özeti orada anlatıldı. Orada çanda yeni yıl ilan edilmişti. Tehrike Cedid. Çanda konusunda anlatıldı. Ve bir köy bayanın özverisinden dahi olayından bahsedilmişti. O kadar etkilendi ki vakfeciliği çandasının bakayası geri kalan çandayı mücevher alacağına vakfeciliği çandası olarak o parayı verdi. Ve cami dışına gelerek karısına söyledi. O da çok memnun oldu ve dedi ki hutbe esnasında ben dahi aynı niyetlenmiştim. Bu çanda vereceğiz. Allah-u Teala bizim kızımıza daha başka bir şekilde yardım edecek. Hindistan'da Saharanpur'dan Vakfe Cedid muhasebecisi yazıyor. Muhasibi. UP'den bir Ahmedi bir dost evine gitti. Vakfe Cedid'i parası almak için. Karısına dedi ki bayram yaklaşmak üzeredir ve elimde 200 rupi vardır. İstersen elbise al, istersen çanda ver. Kadın dedi ki önce çanda verelim. Ondan sonra elbise daha sonra yapılır. Daha birkaç ay geçmişti ki tekrar çanda almak için onun evine gittiğimiz zaman çok memnun kaldık. Dedi ki biz çanda vereliden beri
bizim elimize çok iş elimize geldi. Eskiden ben diğerler için traktör çalıştırıyordum. Şimdi ben kendi traktörümü satın aldım ve her yerde benim işim vardır. İşim çoğalmıştır. Hindistan'dan Odisha cemaatinin Jagatgiri adlı bir yer var. Odisha'dadır ya başka bir yer olabilir. Oranın birisi borç içindeydi ve ondan dolayı gizleniyordu. Gizlenerek vatanını terk ederek Hyderabad'a gittiydi. Öğrendi, yanına gitti. Murabbi Bey, İnspektör Bey çandanın önemini anlattı kendisine. O da şu yahut bu şekilde çandasını ödedi ve cemaatle irtibat içinde kaldı. Ondan sonra diyor ki Allah-u Teala öyle bereket verdi ki geliri çoğaldı. Ve Allah-u Teala bütün borcunu dahi ödetti. Borçları ödenmekle kalmayıp o gizleniyordu. Diyor ki ben evimi dahi satın aldım. Şimdi kaç kat çanda daha fazla söz vermiştir vereceğini. Bengal ve Sikkim'in oradan bir muhasebeci yazıyor. Darling cemaatinin 10 sene önce cemaate girdiydi. Mal özveri de daima ön planda olunurdu. Bu sene Vakfe Cedid için kendisine gittiğimiz zaman dedi ki babamın ameliyatı vardı. Orada 100.000 rupi masraf edildi. Onun için çok darlık içindeyim. Vakfe Cedid parasını çok fazla vardı. 22.000 onu azalttı. 17.000 yaptı. Fakat para almak için gittiğimiz zaman 22.000 verdi. Dedi ki ben aklıma geldi. Ben niye hayır ben önce ona söylemeyeyim. Neden onda azalma yapayım? Öyle dahi Allah-u Teala imanları da kuvvet verir. Ve his kendisi uyandırır. Ki siz özveride bulunun ki Allah-u Teala'nın lütuflarına sahip olasınız diye. Mauritius'tan bir Ahmedi beyan ediyor. 2015 senesinde ben ilan ettim, Cuma hutbesinin yeni yılını ilan ettiğim zaman diyor ki ben düşünmeye başladım. Ben bu çandayı hiçbir zaman ödemedim. Hutbe esnasında ben Allah-u Teala'ya söz verdim. Eğer ben iş bulursam 25.000 rupi, Mauritius rupisi 500 sterlindir Vakfe Cedid olarak vereceğim. Diyor ki birkaç gün sonra 500.000'lik bir kontrat buldum ve anladım ki Allah-u Teala bana kendi sözüne göre 20 kat daha fazla bana söz vermiştir. Bana para vermiştir ve onu ele alır almaz ben çandayı ödedim. Benim bir ülkedir, Afrika'nın bir ülkesi. Oradaki bir muhlis, ihlas sahibi bir Ahmedi. Hamusu Kuddus Bey'dir. Gençtir. 16-17 yaşındadır. Fakat çanda vermek konusunda işçilik yapar ve çanda verir. Kardeşi hastaydı ve hastanelerde tedavi ettirilmesine rağmen şifa bulamıyordu. Çok üzüntü içindeydi. Bana dahi dua için mektup yazdı. Kendisi dua etti. Ve ondan sonra 1000 frank çanda olarak dahi verdi. Diyor ki özellikle vermişti. Ondan sonra Yüce Allah lütfetti. Olağanüstü bir şekilde kardeşi şifa buldu. Hatta beyan ediyorlar. Oradaki muballik diyor ki biz ona dedik ki senin kardeşin hastadır. Çanda vermezsen verme başka zaman verirsin. Dedi ki hayır ben onu hemen şimdi vereceğim. Verdi ve Allah-u Teala hemen dahi lütfetti ve kardeşine şifa verdi. Benimden bir dost yazıyor. Durmadan çanda veren birisidir. Diyor ki 4 Aralık 2015 senesinde hırsızlar, yol kesiciler bizim köyümüze geldiler. Camışlarımızı
silah zoruyla götürdü hepsini. Fakat onlar daha köyden çıkar çıkmaz çok büyük kasırga geldi. Bütün camışlar kaçtılar. Ve yol kasıcılık onları koruyamadılar. Ve bunun 20'ye yakın ineği vardı. Geri döndü ve diğer hayvanlar dahi geri geldiler. Ve ondan sonra insanlara dağıttı ve anlattı ki bütün bu bizim geri alan benim yüzümden size nasip olmuştur. Çünkü ben daima çanda veriyorum. Durmadan çanda verenlerden birisiyim. Afrika'nın uzak yerlerindeki insanlar dahi nasıl imanları kuvvetleniyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katıldıktan sonra Avustralya'nın bir cemaati hakkında Vakfe Cedid sekreteri yazıyor. Bir bayan geçen sene Vakfe Cedid konusunda hutbeyi dinledi ve çok etkilendi ve $2000 vardı elinde, onu ödedi. Aynı şekilde bir çocuğun Avustralya'dan muballiğimiz olayını bana anlatıyor. Diyor ki çocuk orada dinliyordu çanda hakkında. Belli bir müddet sonra gitti ve para kesesini aldı. $200 vardı. Vakfe Cedid çandası olarak verdi. Norveç amiri dahi yazdı. Norveçli bir bayan Nev Mubayi'dir. Yeni biat etmiştir. Ondan para istendi. Hemen 200 krona verdi. Krone. Ve belli birkaç gün sonra anlattı. Ben çanda verdiğim günün ertesi güne benim maaşım çoğaldı 200 kron. Halbuki ben asla istememiştim kendisinden. Ben 200 kron verdiydim bir defa ve Allah-u Teala her ay bana 200 kron fazla veriyor bana maaş olarak. Kongo Kinshasa'da bir dost vardır. Daha yeni cemaate girmiştir. Cemaatin mali sisteminden anlatıldı. Hemen çanda vermeye başladı. Bu Nev Mubaye dost diyor ki benim çanda vermekle benim mal durumum iyileşmişti. Daha önce ben hangi iş yaparsam ben işe başarılı olamazdım. Çanda vermek başladığımdan beri Allah-u Teala lütfetti. Şimdi inekler dahi vardır ve benim rızkım çoğalmıştır. Almanya'nın Vakfe Cedid sekreteri yazıyor. Almanya'nın cemaatinde seminer vardı. Nev Mubaye bir bayan dahi katıldı. Cemaat Sadır Lacna onu anlattı ki seminerden sonra Nev Mubaye bayan Vakfe Cedid'e €400 ödedi. Bu kendi ailesinde tek Ahmedidir ve çok muhalefetle baş başadır. Allah-u Teala ona yardım etsin. Muhalefeti azalsın. Amir Kanada yazıyor, diyor ki bir hizmetçi Humanity First $25,000 yardım etti. Suriye'deki kardeşler için sır olarak Vakfe Cedid olarak kendisinden para istendi. Katıl buna dedi ve biraz gecikti ve çanda vermek zamanı gelince dedi ki ben birinci sıradaki insanlardan sayılacağım çanda vermek konusunda. Tanzanya'daki muballik yazıyor murabbi. Bir dost birkaç gün önce Hristiyanlardan Ahmedi olduydu. Geçen sene birkaç ev ateşten dolayı dükkanlar yanmıştı. Benim dükkanım dahi yandı. Ben bilemiyordum. Bana dediler ki borç al bankadan ve tekrar işe gir. Benim diğer dostlarımın yaptığı gibi. Fakat ben dedim ki Allah-u Teala benim durumumu biliyor. Allah'a nasıl tevekkül ediyorlar Hristiyandan Ahmediye cemaatine girince. Birkaç gün önce değil, birkaç ay önce galiba. Diyor ki ben borç almayacağım bankadan. Ne kadar fayda olursa olsun bankadan borç almayacağım. Bazı arkadaşlar yardım ettiler. Yerel Ahmediler.
ben söylemeden yardım etmeye devam ettiler ve tekrar işe girdim. Ve Allah-u Teala o kadar bereket indi. Ben işe girer girmez çandayı çoğalttım. Ve verdiğim sözden daha fazla çanda verdim. Daha 6 ay daha geçmemiştik. Allah-u Teala benim rızkıma o kadar bereket verdi ki yeni dükkan öyle iş yapıldı orada ki daha önce ben asla düşünemezdim. 6 ayda dahi ben o kadar para alamıyordum. Benim karım hastaydı. O dahi iyileşti. Şimdi iyidir. Diyor ki bütün bunlar Allah-u Teala'nın yolunda çanda vermenin bereketidir. Bir hadis vardır. Yüce Allah'ın yolunda para pak rızıkla çanda verin. O zaman bereketlenir. Bakın Allah-u Teala nasıl onun meyvesini verdi. Dedi ki ben yanlış yolla para almayacağım. Ve borç aldı, işe girdi ve Allah-u Teala lütfetti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Her kim pak kazançtan bir hurma dahi verirse Allah-u Teala bir dağ haline getirir. Şunu dahi buyurdu ki küçücük bir inek yavrusu olur, çok büyük hayvan haline gelir. Aynı şekilde pak rızıkla yapılan özveriyi Allah-u Teala çoğaltır. Bu manzaraları Allah-u Teala bu çağda dahi vaat edilen Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaat üyelerine göstermektedir. Şimdi ben daha geçen sene söylediğim gibi rapor veriyorum. Pakistan'dan sonra ülkeler vardır. Onlarla da birinci derecede bu sene birinci derecede İngiltere'dir. Birinci derecede Amerika ikinci yerde, Almanya üçüncü, Kanada dördüncü, Hindistan beşinci, Avustralya altıncı, Endonezya yedinci, Orta Doğu'nun Arapların bir cemaati vardı. Sonra Belçika ve sonra Gana 10. sıradadır. Yerel kişisel çoğalma bakımından yerel para bakımından Gana birinci derecededir. Ondan sonra Amerika, sonra İngiltere. Büyük cemaatler arasında kişisel çada vermek arasından önce Araplardaki bir cemaate, sonra Amerika, sonra yine Arapların bir cemaati. 4. sırada İsviçre, sonra 5. derecede İngiltere, sonra Avustralya, sonra Belçika. 9. yerde Almanya ve 10. derecede Kanada. Söylediğim gibi Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene Vakfe Cedide 1.235.000 insan bu çandaya katıldılar ve geçen seneden daha fazla 600.000 daha fazladır. Bunda çoğalma bakımından katılanlar da çoğalma oldu. Afrika dışında Hindistan birinci derecededir. Kanada, İngiltere ve Amerika. Fakat Afrika'da en fazla çoğalma olmuştur ve birinci derecede Nijerya'dadır. Sonra Kamerun, sonra Guinea Conakry, Niger, Burkina Faso, Mali, Benin, Tanzanya ve Uganda sıradadırlar. Ve erkeklerin çandası konusunda Pakistan'ın ilk cemaati birinci Lahore, ikincisi Rabwa, üçüncüsü Karachi. İllerin durumu şöyledir. Pakistan'da birinci derecede Faisalabad, sonra İslamabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarat, Multan, Umarkot, Narowal, Hyderabad ve Bahawalpur sıradadırlar. Çocuklar bakımından ilk cemaati birinci Lahore, ikincisi Karachi, üçüncüsü Rabwa. Ve illerin durumu şöyledir. Birinci derecede İslamabad, ikincisi Faisalabad, sonra Gujranwala, Gujarat, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Multan, Kotli Azad Kashmir ve Mirpur Khas ve Peshawar sıradadırlar. İngiltere'nin ilk büyük cemaati
Worcester Park 1. Ruins Park Birmingham West Masjid Fazal Wimbledon Park Gillingham Cheam South Lower Morden Bradford South ve Glasgow sıradadırlar. Regionlar bakımından İngiltere'nin Midland birinci derecede, sonra North East, sonra Londra B, Londra A, Londra B, sonra Middlesex sıradadırlar. Para bakımından Amerika'nın ilk cemaati Silicon Valley, Seattle, Detroit, Central Virginia, Los Angeles, Silver Spring, York, Harrisburg, Boston, Houston North ve Dallas sıradadırlar. Almanya'nın büyük cemaati, lokal cemaati Hamburg birinci derecede, sonra Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Morfelden, Waldorf sıradadırlar. Ve ilk cemaat en fazla para bakımından Rödermark, Neuss, Rodersheim, Koblenz, Hanau, Hannover, Nida, Weingarten ve Fulda'dırlar sırada. Kanada'nın ilk cemaati birincisi Calgary, ikincisi Vaughan, üçüncü derecede Vancouver. 5 büyük cemaat Milton, Georgetown birinci derecede, sonra Durham, sonra Ellington West, Saskatoon North, Ottawa West. Çocuklar bakımından bir cemaat Kanada'nın Durham, Calgary Northwest, Georgetown, Peace Village East, Woodbridge. Birçok defa daha önce de dikkatlerini çekmiştim. Çocuklar konusunda Kanada'da organize bir şekilde iş yapılmaktadır. Diğer ülkelerde, büyük ülkelerde buna dikkat etmelidirler. Ve iş yapmalıdırlar. Bu konuda şunu da söyleyeyim. Çocuk defteri yalnız Vakf-ı Cedid'de olur, Tehrik-i Cedid'de yoktur. Para bakımından Hindistan'ın vilayetleri Kerala, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, West Bengal, Odisha, Punjab, Uttar Pradesh, Delhi, Maharashtra sıradadırlar. Ve cemaatler birinci derecede Karalai, Calicut, Hyderabad, Pathaparayam, Qadian, Kanol Town, Calcutta, Solor, Bangalore, Karnadi ve Vishinagar. Avustralya'nın 10 cemaati Melbourne South, Crossell Hill, Nongright, Adelaide South, Plympton, Wisbon South, Wisbon Logan, Maysden Park ve Blacktown. Söylediğim gibi Avustralya'da birisi bana soru sorduydu. Vakf-ı Cedid çocukların defteri vardır, Tehrik-i Cedid'de de vardır. Hayır. Tehrik-i Cedid'de yoktur. Çocuklardan çanda yalnız özellikle Vakf-ı Cedid için onlardan çanda alınıyor ve onun için ayrı bir defter vardır. Allah-u Teala bütün özveri yapanlara bereket versin mallarına ve bu senede Allah-u Teala eskisinden daha fazla özveri yapmaları kendilerine nasip olsun ve sayıları dahi çoğalsın. Şimdi ben namazlardan sonra 2 cenaze kayıp kıldıracağım. Birinci cenaze Muhammed Aslam Şahad Mangla'nın cenazesidir. 31 Aralık 2015 senesinde gece saat 10'da 10.40'da 71 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kalp hastasıydı. Hastaneye gitti. Orada doktora baktılar ki yatırıldılar hastaneye ve orada kalp krizi geçirdi. Sonra tekrar hastanede felç oldu ve kalp krizi geçirdi. Sonra böbrek hastalığı başladı. 3. defa kalp krizi geçirince orada hastanede o zaman bütün çabalarına rağmen ruhu Allah-u Teala'ya kavuştu, vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Onun babasının adı Hacı Salih Muhammed Mangla idi. 168-171 Mangla Sargoda köyündendirler. Annesinin adı Sahib Bibi idi. 1955 senesinde babası Hacı Muhammed Saleh Mangla'nın 80 kişi Hazreti 2. Halife radıyallahu anh Müslim Maud'un eli üzerinde Rabbah'a gelerek biat ettiler. Ve Müslim Maud radıyallahu anh biat etti, cemaat geldi. Muhammed Aslam Şad Mangla dahi onlar kapsamadaydılar. Küçük idi o zaman, 10 yaşındaydı yalnız. İlk okulunu bitirdi köyünde. Sonra liseye katıldı Rabbah'a gelerek. Babası getirdi onu. 6. sınıfa girdi. Babası Hazreti Mirza Nasir Ahmet 3. Halife Rahimahullah o zaman kolejde müdürdü. Ona havale etti fakültedeki ve dedi ki ben sana bir serçe veriyorum, onu sen büyüteceksin. Dedi ki tamam. Allah-u Teala ona büyük lütfetti, hizmet etmeyi nasip oldu kendisine. 61 senesinde liseyi bitirdi. Sonra Talim-ı İslam'dan mezun oldu. Sonra master yaptı ve dereceye girdi üniversiteden. Sonra 1966 senesinde emme Arapçayı tamamladıktan sonra 14 senesine Talim-ül İslam College'da lecturer olarak, hoca olarak görev yaptı. 1980 senesinde 1973 senesinde millileştirilmişti. 73-74 senesinde 1980 senesinde hükümetler tarafından Ahmedi hocalar değişik yerlere gönderilmeye başlandı. Kendisi hizmet etmek istiyordu. Oradan istifa etti ve 3. Halife Rahimahullah'ın huzuruna gitti ve vakf etmek istedi. Amirul Mu'minin 3. halife dedi ki beni büroma gel. Privat sekreterine aldı ve 3 aydan sonra privat sekreter yardımcı haline getirdi. Sonra privat sekreter yaptı kendisini ve ölünceye kadar Rabbata kendisi privat sekreteri görevini yapıyordu. 4. halife Londra'ya geldiği zaman bir sene burada dahi Londra'da privat sekreter görevini yaptı. 1982'den ölünceye kadar Sekreteri Meclis Şura görevini yaptı Pakistan'da. 68'den 83 senesinde Hudamul Ahmediye'de görevlerde bulundu. 86'dan 2015 senesinde Ansarullah'ta değişik görevlerde bulundu. Ve naib sadr idi şimdi. Kendi karısı ve 6 erkek ve 2 tane kız kardeşi vardır. Allah-u Teala onlara sabır versin ve hayırlarını devam ettirsinler. Bir oğlu Muhammed Nayir Mangla Murabbidir merkezde. İkincisi Atik Mangla Vakf-ı Naudur ve Medical'de teknisyendir. Bir damadı diyor ki birçok iyiliğe sahipti ve her çeşit sıkıntıya göğüs gerirdi. Dilinden hiçbir üzüntüsünü ben duymadım. Hayatı boyunca hizmet etti din için. Sabah akşam gece gündüz cemaat işleriyle uğraşırdı. Ve gerçekten hakkını verdi, vakfın hakkını. Ben kendim dahi gördüm. Nayir Ahmet diyor ki teheccüd için kendisi kalkardı ve bütün aile üyelerini telkin ederdi. Çok ağlayarak dua ederdi. Cemaat namazına, vakit namazına giderdi ve çocuklarını dahi götürürdü. Kızı diyor ki Allah'a çok güvenirdi. Çok büyük hafıza sahibi birisiydi. Çok zordur bu. Fakat aslında dilinden söylemezdi. Yalnız Allah-u Teala'nın önünde ağlayarak dua ederdi. Halifeye dua için yazardı. Ve hiçbir zaman ne kadar büyük sıkıntı olursa olsun asla Amirul Mu'mininden istişare ederdi. Fakir akrabalarına çok bakardı. Gelini diyor ki birçok iyiliğe sahip, mizacı çok yumuşak, misafirperver. Bürodaki hiçbir sözü evde söylemedi. Eğer biz öğrenirsek derdik evet sen onu öğrendin mi? Bana da söyle o zaman. Ve hiçbir zaman
öyle bir bürodaki bir muameleyi evde hiçbir zaman tartışmadı, ondan bahsetmedi. Bir gelini Aslım Şehit Brahmana'nın kızıdır. Babamın şehadetinden sonra bana çok baktı bana ve gelinlere çok daima onların fikrini sorardı. Onlara makam verdi. Asıl budur, evleri cennet haline getirmenin bu yolu budur. Gelinlerden dahi fikir onların fikrini dahi alınmalı. Daima cemaat için feda olmaya hazırdı oğlu diyor. Ve hilafeti çok severdi. Doktor Masudur Nasr Nuri diyor ki 8 seneden beri Mangla Bey'in özelliklerini iyi yakından gördüm. Onlardan ben şuydu, ben daima munkasirul mizac, çok güzel ahlak vasıfların sahip, kibir yoktu kendisinde, aciz bir kimseydi. Kalp hastasına ve na rağmen 5 vakit namazına camiye giderdi. Hilafeti çok severdi, vefalıydı. Beşir Ahmet diyor, görevli. 22 sene kendisiyle birlikte çalıştım. Daima beni çok sevdi ve daima bana yol gösterdi. Sonra PS'in görevlisi vardır PS. Burada diyor ki benim evim, kendisi evine bitik çıktı. Benim bir annem hastalandı. Sık sık geldi ve sordu sağlığı hakkında. Mirza Davud Bey dahi orada görevlidir. Diyor ki 24 sene ben beraber çalıştım. Ve daima bana güvence verdi ve yol gösterdi bana iş yapmak konusunda ve bir güvenir eğer gücenirse dahi yine bana severdi beni. Diyor ki başka bir görevli birçok özelliklere sahibiydi fakat affetmek çok fazlaydı bu sıfatı kendisinde. Birisini ne kadar gücenirse gücensin, mazeret özür dilemesi üzerine hemen onu affederdi. Buradaki görevli vardı Selim Zafer, privat sekreter görevinde. Çok eski bir alakam var Mangla Bey'le. Hiç hatırlamıyorum ki hiçbir zaman birisiyle öfkelenmiş olsun ve müstakil bir şekilde ondan nefret etsin. Daima gülümserdi. Taul Mucib Raşid diyor ki uzun bir alakam vardı kendisiyle. Damul Ahmediye Merkeziye'de bir beraber çalıştık. Daha sonra da irtibat içinde kaldık. Onun hilafetini çok severdim. Diyor ki likama alıp ve soru cevap programları rekor kaydediliyordu. Kaç defa 4. Halife Rahimahullah'ın emrine göre kendisinden bilgi almak için irtibat kurardık. Hemen bize talep ettiğimiz malumatı verirdi. Ben de onu huzura sunardım. Malik Nasim Bey diyor ki muhtemel mukami idi ve ben hizmet-i halk nazımı idim. Rabbat'a bir defa gece bir kaza oldu. Saat yarımda benim evime geldi bisiklet üzerinde ve dedi ki ben arabayı hazırladım, sen hemen hizmetçileri götür ve kan ver. Kadınlar oradaki hastalar kana muhtaçtır. Ben dedim ki biraz çay için, hayır dedi ki insanlar ölüyorlar, sen hemen git, çay zamanı yoktur. Ve o zaman kendisi çok büyük ateş içindeydi. Fakat buna rağmen görevli o kadar idi ki bisiklet üzerinde geldi. Nazmet Hizmeti Halk'ın evine ve onu hazırlayarak gönderdi hastaneye. Arkadaşların bahsettiği diğerler ve çocuklar dahi zerre kadar mübalağa yoktur bunda ve daha önce de söyledim. Bence onun vasıfları ondan daha fazlaydı. Ben uzun zaman kendisiyle alaka içinde kaldım. Birkaç gün kendisinden ders dahi aldım fakültede. İlk fakülteye geldiği zaman. Sonra Hudamul Ahmediye'den Sarullah'da kendisiyle birlikte çalıştım. Nazır-ı Ala beni yaptı 4. Halife Rahimahullah. O zaman dahi direkt olarak bununla alakam kaldı. Daima itaat eden birisi olarak gördüm kendisini. Çok müstaid olarak faal gördüm. Çok bilerek görev yapardı. Hilafetten sonra dahi ne zaman bir görev verildiyse o kadar kibarlık vardı. Kaç defa celsa için talep ettim. Ne zaman gelirse
sıradan görevlerle birlikte otururdu. Hiçbir zaman demedi ki bana ayrı bir masa verilsin, ben privat sekreterim. Orada görevlileriyle birlikte otururdu ve en küçük işleri dahi yapardı. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin ve merhamet eylesin kendisine. İkinci cenaze Ahmet Şer Joyya'nın cenazesidir. Salih Mahmud Joyya'nın oğluydu. Belçika'da yaşıyordu. 67 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Orada sosyal görevliydi. Namazları kılar, şefik bir insandı. Onun 2 tane kızı ve 3 tane erkeği bırakmıştır. Bir erkek Usama Joya Cami Ahmediye İngiltere'den tahsil görerek şimdi Neroti adacıklığında muballik görevini yapmaktadır. O da babasının cenazesine katılamadı. Çünkü o görev başındaydı. Doktor Ahmet Şer Joya'ya kanser teşhis etti ve dedi ki tedavi edilemez. Ve dedi ki birkaç gün kalmıştır. Usama Joya muballik buradaydı o günlerde ve babasının hastalığından dolayı üzüntü içindeydi. Fakat babası dedi ki senin görevin merkezde görev yapmakta. Sen benim benim hasta oluşuma bakma. Sen halifenin emrine göre sana bir görev verilmiştir. O görevi yap. Zorla onu gönderdi ve o gittikten birkaç gün sonra vefat etti. Allah-u Teala merhamet eylesin, affeylesin. Usama Joya din hizmeti ile meşguldür. Allah-u Teala ona dahi sabır versin ve eskisinden daha fazla hizmet etmeyi nasip eylesin. Anne babasının iyi niyet temellerini tamamlayan olsun. Allah-u Teala'nın lütfuyla buradan ne kadar vakfe muballikler çıkıyorlarsa çok görev yapanlardır. Allah-u Teala lütfetsin ki bu kibarlık ve iş yapma yetenekleri ve himmet onlarda daima devam etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.